Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, a shu leh hk'aw la hkeuˇ รัฐบาล leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ geh lo hk'aw la hkeuˇ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ yehˇ peuˬ sheˍ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haˆ g'a yehˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi 31 nyi, 10 ha pa 2022 hk'awꞈ suhˉ peuˬ teˇ nyi, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi leh yehˇ maˇ peuˬ ve yoˬ law k'o, a shaꞈ peuˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui k'awꞈ yuˬ hk'aw e tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shu leh yehˇ maˇ peuˬ sheˍ ve yoˬ law k'o, hk'aw la hkeuˇ te taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo haˆ yehˇ peuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sha taˇ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ, Lahu TV Thailand tehꞈ k'oˆ ve YouTube leh Facebook page chi ve awˬ hk'aw lo keu k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le sha taˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ htaꞈ g'a na hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le subscribe, follow, กดติดตาม leh like and share te k'ai laˇ sheˍ mehˍ.